yog ib tug tib neeg muag khoom na cov phooj ywg. Raws ib yam peb txoj kev ntseeg thiab peb txoj kev xav no ces peb pheej xav hais tias tsuas yog nyob laj es lawv mam ua laib, tsuas yog lwm haiv neeg es lawv mam keeb, lawv mam muaj luaj nuj, lawv mam ua laib nom ua laib tswv los yog lawv mam muag laib khoom xwb no xwb yom cov phooj ywg yom. Tab sis txoj kev ntseeg ntawd yog txoj kev ntseeg tsis zoo na cov phooj ywg. Nyob rau ntawm tư duy, yus txoj kev xav thiab yus lub suy nghĩ na no ces muaj ob yam na cov phooj ywg. Ib yam no ces yog ua rau kom pab yus na, ib yam suy nghĩ ces ua rau pab yus, ib yam suy nghĩ no ces ua tsis pab yus na cov phooj ywg na, rub yus no ces muaj ob yam li ntawd. No ces yam thib ib no ces yog yam tsis pab yus rub yus ntawd no ces yog yam yus hauv yus lub hlwb hau yus xav tias tsuas nyob laj es lawv thiaj muag laib khoom xwb, tsuas yog lwm haiv neeg es lawv mam li muaj nyiaj nplua nuj, lawv mam li xais laib cov tsev kaum ntau theem, peb plaub caug theem xwb, thiab tsuas yog lwm haiv neeg es lawv mam keeb xwb. Ho yus Hmoob yus tib neeg toj siab no ces yus tsis keeb yus tsis zom ib yam lawv no ces txoj kev xav ntawd ces yog txoj kev yuam kev na cov phooj ywg na.